Obecne główne wejście do Bazyliki Katedralnej w Perplinie od strony zachodniej nie było dawniej głównym wejściem do świątyni. Zostało utworzone dopiero w wieku XVII. Uwagę szczególną skupia wszystkich przybywających do Perplińskiej Katedry portal północny. Był kiedyś główną bramą świątyni, dostępną dla wiernych do 1644 roku. Wtedy ją zamurowano, a w 1898 roku znów otwarto. To niezwykle bogate wejście do świątyni perplińskiej. W sztucznym kamieniu, ponieważ w północnej Polsce nie było kamieniołomów, wykuto piękne postaci. Postaci w archiwoltach, uskokowo ułożonych, więc profilowanych łukach, spełniały funkcje nie tylko dekoracyjne. Umieszczając nad wejściem wizerunki świętych, powierzano im w ten sposób opiekę nad kościołem. Patronów można rozpoznać po atrybutach, często symbolach ich męczeństwa. Widzimy więc świętą Barbarę z wieżą, świętą Katarzynę Aleksandryjską z mieczem i połową koła, świętą Małgorzatę w koronie z krzyżem w ręku i smokiem u nóg, święty Wawrzyniec, patron katedry i diecezji, trzyma kratę, na której go spalono. U góry stoi apostoł Bartłomiej z nożem, piłą, wyżej apostoł Andrzej z ukośnym krzyżem. Święty z kielichem to Jan Ewangelista, a z barankiem Jan Chrzciciel. Z prawej strony przy Piotrze z kluczami stoi Paweł. Pod nim Jakub z laską pielgrzyma, w kapeluszu i oczywiście z muszlą. W najniższej archiwolcie każdy z sześciu aniołów ma nad głową rodzaj baldachimu ozdobionego trzema wimpergami. Tympanon z piaskowca powstał pod koniec XIX wieku. Siedzący Chrystus zmartwychwstały w mandorli pokazuje swoje rany. Asystują mu klęczący aniołowie z narzędziami męki pańskiej. Nad górną archiwoltą pośrodku widnieje twarz Chrystusa z chusty Weroniki. To rodzaj zwornika symbolicznie łączącego pozostałe elementy w całość. Na zespolonych kapitelach po obu stronach wejścia portalu północnego umieszczono popiersia proroków Starego Testamentu. Trzymają taśmy symbol wypowiadanych przez nich proroctw. Do dwóch gotyckich kapliczek po bokach wstawiono dużo późniejsze XIX-wieczne ceramiczne postaci apostołów Piotra i Pawła.